සම්මා සම්බුදුරජාණන් වහන්සේලා දස නමකගේ අනන්ත වූ බුදුගුණ බලයෙන් ඔබට ආරක්ෂාව සැලසේවා. ලෙඩ දුක් කරදර දුරු වේවා. මේ උතුම් වූ දස දිසා පිරිත ඒ සඳහා මහෝපකාරී වේවා. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāveno, verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggimbi ceva revato, dakkhiṇe kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo. Pacchime ca sikhī buddho vāyavyā medhaṅkaro, uttaro piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro. Paṭhavyā kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro, avvantarāyā sabbe te sokarogabhayāpi ca vinassantu sadā tuyhaṃ sabbiriyāpatesu ca. Yakkhādidevatābhi ca rājacorāri aggihi, amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca. Jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Sirasminte buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe, vāmaṃse moggallāno te purato piṭakattayaṃ. Pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca, etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddavmupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. දසදිසා පිරිත යනු බුදුරජාණන් වහන්සේ රෝගී වූ අවස්ථාවක චුල්ල මහරහතන් වහන්සේ විසින් බුදුරජාණන් වහන්සේගේ නිරෝගීභාවය ප්‍රාර්ථනා කරමින් දේශනා කරන ලද්දකි. ධම්මෝෂධ සමන්නත්ති හෙවත් ධර්මය ଔෂධයක් කරගන්න යන බුදුවදන පාදක කරගනිමින් බුදුවරු දස නමක් දිසාගත කොට ඒ සියලු බුදුවරුන්ගේ ආනුභාවයෙන් සියලු ශෝක, සියලු බය, සියලු රෝග දුරු වී සතුටින් සහනයෙන් ජීවත් වන්නට ලැබේවායි යන්න මෙහි මූලික අර්ථයයි. ඔබත් පන්සිල් සමාදන් වී ප්‍රතිපත්ති රැකගෙන නිසි පිළිවෙතින් සිට පිරිත් අසා ආශිර්වාද ලබා ගන්න. පිරිත් අසා අවසන සියලු දෙවියන්ට, සියලු ඥාතීන්ට, සියලු සත්වයන්ට මේ පින් ලැබේවායි ප්‍රාර්ථනා කරන්න. සියලු කටයුතු යහපත් වන්නට ආශිර්වාද ලබා ගන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato, verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Padumuttaro puratthimāyaṃ Aggimiceva Revato, dakkhiṇe Kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo, pacchime ca Sikhī buddho vāyavyā Medhaṅkaro, uttaro Piyadassī ca īsāne Dīpaṅkaro, paṭhavyā Kakusandho ca ākāse Saraṇaṅkaro, attantarāya sabbete sokarogabhayāpi ca, vinassantu sadā tuyhaṃ sabbe vihāpatesu ca. Yakkhādi devatā ca rājacorāhi aggī, amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca, jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Te buddhaseṭṭho Sāriputto ca dakkhiṇe, vāmaṅse Moggallāno te purato piṭakattayaṃ. Pacchime tava Ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca, etesaṃ ānubhāvena sabbū upaddamuppaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato, verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggimiceva revato, dakkhiṇe kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo, pacchime ca sikhī buddho āyuṃ medhaṅkaro. Uttaro piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro, paṭhavyā kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro. Attantarāyā sabbe te sokarogabhayā pi ca, vinassantu sadā tuyhaṃ sabbe iriyāpathesu ca. Yakkhāni devatāhi ca rājacorāhi aggi, amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca, jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Te buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe, vāmaṃse moggallāno te purato piṭakattayaṃ. Pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca, etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddamuppaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato, verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggimiceva revato, dakkhiṇe kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo, pacchime ca sikhī buddho āyuṃ medhaṅkaro. Uttaro piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro, paṭhavyā kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro. Attantarāyā sabbe te sokarogabhayā pi ca, vinassantu sadā tuyhaṃ sabbe iriyāpathesu ca. Yakkhāni devatāhi ca rājacorāhi aggi, amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca, jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Te buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe, vāmaṃse moggallāno te purato piṭakattayaṃ. Pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca, etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddamuppaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato, verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggiṃhi ceva revato dakkhiṇe kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo pacchime ca sikhī buddho vāyavyā medhaṅkaro uttaro piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro paṭhavyā kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro aṭṭhantarāyā sabbete sokarogabhayā pi ca vinassantu sadā tuyhaṃ sabbe iriyāpathesu ca yakkhādi devatā ye ca rājacorādi aggī amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Te buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe vāmaṃse moggallāno te purato piṭakattayaṃ pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca etesaṃ ānubhāvena sabbupaddamuppaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggiṃhi ceva revato dakkhiṇe kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo pacchime ca sikhī buddho vāyavyā medhaṅkaro uttaro piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro paṭhavyā kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro aṭṭhantarāyā sabbe te sokarogabhayā pi ca vinassantu sadā tuyhaṃ sabbe iriyāpathesu ca yakkhādi devatā ye ca rājacorādi aggī amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Te buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe vāmaṃse moggallāno te purato piṭakattayaṃ pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca etesaṃ ānubhāvena sabbupaddamuppaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggimiceva revato, dakkhiṇe kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo, pacchime ca sikhī buddho vāyavye medhaṅkaro, uttaro piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro, paṭhavyā kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro, attantarāyā sabbe te sokarogabhayā pi ca vinassantu sadā tuyhaṃ sabbe iriyāpathesu ca. Yakkhādi devatāhi ca rājacorāhi aggī, amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca, jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Te buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe, vāmaṃse moggallāno te purato piṭakattayaṃ. Pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca, etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddamuppaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato, verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggimiceva revato, dakkhiṇe kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo, pacchime ca sikhī buddho vāyavye medhaṅkaro, uttaro piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro, paṭhavyā kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro, attantarāyā sabbe te sokarogabhayā pi ca vinassantu sadā tuyhaṃ sabbe iriyāpathesu ca. Yakkhādi devatāhi ca rājacorāhi aggī, amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca, jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Te buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe, vāmaṃse moggallāno te purato piṭakattayaṃ. Pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca, etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddamuppaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato, verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggimiceva revato, dakkhiṇe Kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo, pacchime ca Sikhī buddho vāyavye Medhaṅkaro, uttaro Piyadassī ca īsāne Dīpaṅkaro, paṭhavyā Kakusandho ca ākāse Saraṇaṅkaro, aṭṭhantarāyā sabbe te sokarogabhayā pi ca vinassantu sadā tuyhaṃ sabbe ariyappathesu ca, yakkhādi devatāhi ca rājacorādi aggī amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca, jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Irasmiṃ te buddhaseṭṭho Sāriputto ca dakkhiṇe, vāmaṅse Moggallāno te purato piṭakattayaṃ, pacchime tava Ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca, etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddamuppaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato, verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Padumuttaro puratthimāyaṃ Aggimhi ceva Revato, dakkhiṇe Kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo, pacchime ca Sikhī buddho vāyavye Medhaṅkaro, uttaro Piyadassī ca īsāne Dīpaṅkaro, paṭhavyā Kakusandho ca ākāse Saraṇaṅkaro, aṭṭhantarāyā sabbe te sokarogabhayā pi ca vinassantu sadā tuyhaṃ sabbe ariyappathesu ca, yakkhādi devatāhi ca rājacorādi aggī amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca, jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Irasmiṃ te buddhaseṭṭho Sāriputto ca dakkhiṇe, vāmaṅse Moggallāno te purato piṭakattayaṃ, pacchime tava Ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca, etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddamuppaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato, verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Padumuttaro puratthimāyaṃ Aggimhi ceva Revato, dakkhiṇe Kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo, pacchime ca Sikhī buddho vāyavye Medhaṅkaro, uttaro Piyadassī ca īsāne Dīpaṅkaro, paṭhavyā Kakusandho ca ākāse iriyāpathesu ca, akkhāni devatāhi ca rājacorāhi aggī, amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca, jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Te buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe, vāmaṃse moggallāno te purato piṭakattayaṃ. Pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca, etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddamuppaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato, verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggimhi ceva revato, dakkhiṇe kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo, pacchime ca sikhī buddho vāyavye medhaṅkaro, uttaro piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro, paṭhavyā kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro, atthantarāya sabbe te sokarogabhayāpi ca, vinassantu sadā tuyhaṃ sabbe ariyāpathesu ca, akkhāni devatāhi ca rājacorāhi aggī, amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca, jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Te buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe, vāmaṃse moggallāno te purato piṭakattayaṃ. Pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca, etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddamuppaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato, verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggimhi ceva revato, dakkhiṇe kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo, pacchime ca sikhī buddho vāyavye medhaṅkaro, uttaro piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro, paṭhavyā kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro, atthantarāya sabbe te sokarogabhayāpi ca, vinassantu sadā tuyhaṃ sabbe ariyāpathesu ca, akkhāni devatāhi ca rājacorāhi aggī, amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca, jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Virasmiṃ Te buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe, vāmaṃ te moggallāno te purato piṭakattayaṃ. Pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca, etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddamuppaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato, verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggimhi ceva revato, dakkhiṇe kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo, pacchime ca sikhī buddho vāyavyā medhaṅkaro, uttaro piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro, paṭhavyā kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro, aṭṭhantarāyā sabbe te sokarogabhayā pi ca, vinassantu sadā tuyhaṃ sabbe iriyāpathesu ca. Yakkhādidevatā ye ca rājacorā aggī, amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca, jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Te buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe, vāmaṃ te moggallāno te purato piṭakattayaṃ. Pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca, etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddamuppaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato, verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggimhi ceva revato, dakkhiṇe kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo, pacchime ca sikhī buddho vāyavyā medhaṅkaro, uttaro piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro, paṭhavyā kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro, aṭṭhantarāyā sabbe te sokarogabhayā pi ca, vinassantu sadā tuyhaṃ sabbe iriyāpathesu ca. Yakkhādidevatā ye ca rājacorā aggī, amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca, jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Te buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe, vāmaṃ te moggallāno te purato piṭakattayaṃ. Pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca indadevo devo ca brahmā ca, etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddamuppaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato, verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggimmiceva revato, dakkhiṇe kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo, pacchime ca sikhī buddho vāyavyāme saṅkaro. Uttaro piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro, paṭhavyā kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro. Attantaraye sabbe te sokarogabhayāpi ca, vinassantu sadā tuyhaṃ sabbe ariyappathesu ca. Akkhāni devatāhi ca rājacorāhi aggī, amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca, jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Irasmiṃ te buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe, vāmaṃse moggallāno te purato piṭakattayaṃ. Pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca, etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddamuppaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato, verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggimmiceva revato, dakkhiṇe kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo, pacchime ca sikhī buddho vāyavyāme saṅkaro. Uttaro piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro, paṭhavyā kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro. Attantarāye sabbe te sokarogabhayāpi ca, vinassantu sadā tuyhaṃ sabbe ariyappathesu ca. Akkhāni devatāhi ca rājacorāhi aggī, amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca, jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Irasmiṃ te buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe, vāmaṃse moggallāno te purato piṭakattayaṃ. Pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca, etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddamuppaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato, sattu verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggiṃhi ceva revato dakkhiṇe kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo pacchime ca sikhī buddho vāyavyāme taṅkaro uttaro piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro paṭhavyā kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro attantarāya sabbete sokarogabhayāpi ca vinassantu sadā tuyhaṃ sabbe ariyāpatesu ca akkhātidevatāhi ca rājacorāhi aggihi amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Irasmiṃ te buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe vāmaṃse moggallāno te purato piṭakattayaṃ pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddamuppaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggiṃhi ceva revato dakkhiṇe kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo pacchime ca sikhī buddho vāyavyāme taṅkaro uttaro piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro paṭhavyā kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro attantarāya sabbete sokarogabhayāpi ca vinassantu sadā tuyhaṃ sabbe ariyāpatesu ca akkhātidevatāhi ca rājacorāhi aggihi amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Irasmiṃ te buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe vāmaṃse moggallāno te purato piṭakattayaṃ pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddamuppaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggimmiceva revato, dakkhiṇe kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo, pacchime ca sikhī buddho vāyavye medhaṅkaro, uttaro piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro, paṭhavyā kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro, attantarāyā sabbe te sokarogabhayā pi ca, vinassantu sadā tuyhaṃ sabbe iriyāpathesu ca, akkhāni devatāhi ca rājacorāhi aggi, amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca, jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Te buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe, vāmaṃse moggallāno te purato piṭakattayaṃ, pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca, etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddamuppaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato, verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggimmiceva revato, dakkhiṇe kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo, pacchime ca sikhī buddho vāyavye medhaṅkaro, uttaro piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro, paṭhavyā kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro, attantarāyā sabbe te sokarogabhayā pi ca, vinassantu sadā tuyhaṃ sabbe iriyāpathesu ca, akkhāni devatāhi ca rājacorāhi aggi, amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca, jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Te buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe, vāmaṃse moggallāno te purato piṭakattayaṃ, pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca, etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddamuppaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato, verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggimmiceva revato, dakkhiṇe kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo, pacchime ca sikhī buddho vāyavye medhaṅkaro, uttaro piyadassī īsāne Dīpaṅkaro paṭhaviṃ Kakusandho ca ākāse Saraṇaṅkaro ajjantarāyā sabbe te sokarogabhayā pi ca vinassantu sadā tuyhaṃ sabbe ariyappathesu ca aggadevatā ca rājacorāri aggī amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Te buddhaseṭṭho Sāriputto ca dakkhiṇe vāmaṃse Moggallāno te purato piṭakattayaṃ pacchime tava Ānando catuddisā khīṇāsavā samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca etesaṃ ānubhāvena sabbupaddamuppaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ ditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Devo vassatu kālena sassasampatti phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko.